Caan ṭha caan sunglawi a kan pe i a zan hnihnak zong dam tein a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Cathiang kan rel lai. Zei tuah awk kan hngal lo, sihmanhsehlaw kan mit lawng kha na cungah a um ko. Hallelujah. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nifatin kan nunnak ah zei tuah awk hngal loin kan um caan hi a tam hringhran. Keh le vorh hnu le hmai in vawlei thlichia nih vawlei tilet nih kan nun an kan dawi caan a um. Khi lio cah lungrethei in kan um ni zeitiah zeitindah kan tuah lai tiah awlokchong vansang au in kan um tawn. Sihmanhsehlaw Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu khi bantuk lio caan ah Bawipa lawnglawng kha kan zoh i kan nunnak ah Bawipa nih zeitindah rianṭuan a duh ti a kehram i a bia kan rak ngeih kha zeitluk in dah thluachuah a um ti kha Cathiang nih an kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun atu zan caan ah kan sawm ṭhan hna. Bawipa lawnglawng ah khan kan mit kha tang ko seh. Bawipa tuzan caan ah na fapa hmang in zeidah cawnpiaknak na ka duh? Hngalhter zeidah na ka duh? Ka nunnak ah na ka cawnpiaknak le na ka hngalhter ning in na Thiang Thlarau in ka hruai ko ti thlacamnak he tuzan caan zongah Bawipa thawngṭha i hrawm ṭhan hna usih ti kha kan sawm hna. Kan program Bawipa kut ah kan ap lai. A liannganmi kan Pathian Bawipa na min thiang thangṭhat in um ko seh. Atu zan caan zongah na kan dawt Bawipa na fale kan nih vialte zong na thawngṭha i hrawm kho ding ngai kho ding in Bawipa nangmah nih damnak na kan pe. Kan i lawm tuk hringhran Bawipa nih min thiang thangṭhat in um ko seh. Kan theih laimi na thawngṭha khuaruahhar pumpak cio kan nunnak ah nangmah nih thlaw kan chuah piak ṭhan. Kanmah ca lawng si hrimhrim loin Bawipa kan chungkhur khar caah Bawipa kan hawikom caah kan nu kan pa caah Bawipa Pathian Khrihfabu caah ṭhahnem santlai a sinak hnga ding ah Bawipa nangmah nih thlaw kan chuahpiak ṭhan ko. Khuaruahhar in pumpak cio kan nunnak cu kan sersiam ko tiah na sinah thla kan cam. Thawngṭha kan chimtu na fapa siseh thangṭhatnak hla a kan sakpiaktu ding na fanu siseh nangmah nih min in thluachuahnak kham piak hna. Khuaruahhar in an hmur an ka an nunnak cu Bawipa nangmah nih thuam hna law chiti thuh ṭhan ko hna tiah na sinah thla kan cam. Kan caan kan program kan nunnak na kut cak chungah kan in chan. Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan na sinah zaangfah nawl in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hasine sia cun tuzan thawngṭha kan chimtu Reverend Dr. S. Thanei Fai kan sawm lai. Thawngṭha a kan chim dih khawh in Evelyn Rem Chin Par nih Pathian thangṭhatnak hla a kan sakpiak te lai. Cuticun tuzan kan program kan donghter te ko lai. Bawipa nih nan zate thluachuahnak in pe ko hna seh. A thi khomi kan si natein a thi kho lomi bantuk in a zaw khomi kan si kho natein zaw kho lo bantuk i a kan hruaitu ngandamnak a kan petu Bawipa min thangṭhat ko seh. Cathiang kan rel lai. Kuat khat Johan dal thum a hme pakhatnak ka rel lai. John kuat khat dal thum a hme pakhatnak hi ka rel lai. Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi ruat hmanh u. A kan dawtnak kha a ngan tuk caah Pathian fa tiah kan uh, tiah ti kan si. Pathian fa ti lawng hman si loin a si in kan si hrimhrim. Hi ruang ah hin vawlei nih a kan hngalh lonak cu a si. Pathian zong kha a hngal lo. Galati dal li Galati dal li a hme paruknak le pasarihnak ka rel lai. Pathian fa nan si caah khan Pathian nih a Fapa Thlarau cu nan lung chungah a run thlah i cu Thlarau nih cun ka Pa, ka Pa tiin a au. Cucaah sal nan si ti lo, fa nan si cang. Cun Pathian fa nan si cang caah Pathian thawngin rocotu zong nan si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tuzan cu piangthar Pathian fa hna i dannak pasarih le sualnak kan tuah tikah kan sunmi pasarih kan i hrawm lai. Thlacamnak kan nei lai. A ṭha tuk hringhranmi kan Pa, na min thiang upatnak um ko seh. Min vialte a sung khunmi min kanmah caah a si. Dawtnak Pathian, zaangfahnak vel khatmi Pathian na sinak cu kan caah hin a za tuk na kan coter. Hallelujah Bawipa tuzan caan zongah Hallelujah Bawipa na bia theih khawhnak le kan sining kan sinak cun kan neih ciami a tlau khomi zong. na kan theihter lai caah kan i lawm ko. Kan caan kan nunnak kan ngaih lai thawngṭha zong na kut chungah kan chan a kan khamtu Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam Pa Pathian. Amen. Hrinṭhanmi hna Pathian fa a kan titu le piangthar a kan titu hi amah Bawipa lila a si. Zakia kha a inn ah Jesuh a tlunter tikah a khuami hna nih zeitindah an ti? Hei, mithiang i kan relmi profet i kan ruahmi misual tuk pa inn ah pei a tlun hi, a tlun khi an ti. Jesuh a dir i zeitindah a ti? Mah pa inn ah nihin ah khamnak a tlung cang. Amah zong hi Abraham fapa a si ve, a ti. Abraham fapa a timi khi Pathian fapa tinak si. Zakia nih Pathian fa ka si cang, ka hrin ṭhan cang a ti lo. Jesuh nih Pathian fa si cang, a piangthar cang tiah mipi hmai ah a than. Cu pinah rocotu nan si a kan ti i vawlei mi kan nu le kan pa kan pa le nih cun vawlei thil khi ro a kan coter. Bawipa nih cun Salm 16 a hme panganak ah Bawipa cu ka ro le ka covo si a ti. Bawipa nih Bawipa amah khi kan ro dingah a kan pek. Ro vialte lak i a sung khunmi a ṭha bikmi cu Bawipa a si. Vawlei ro cu a ngeitu nih ṭha tein an chiah i an kilven. Tlau lo dingah kan i kan comi ro cu kan rotu nih a ngeitu khi a cotu khi a kan kilven. Hallelujah! A ṭha tuk, a ṭha tuk. Piangthar Pathian fa hna kan i dannak pasarih tampi um lai na tein pasarih kan ngai lai. A pakhatnak cu thlarau lei rawl a ṭam tawn. Thlarau lei rawl a ṭam, thlarau lei ti a hal lengmang. Johan dal li a hme 39 40nak ah khin kan hmuh khawh. Hmun tam tuk ah um. Ramcar lei nih an ngaih bantukin ka thlarau nih Bawipa nangmah an ngaih a ti i Pathian fa kan i dannak cu thawngṭha biatak duhtu ṭam rawl bantuk in ṭam lengmang tu chunglei ah kan nei. Kan Lairam ah hin ka rin ṭhan cang ka piangthar cang cang ti bu i thawngṭha biatak a hal lo nunnak ti thiang a hal hlei lo hlei lomi an tam tuk kan tam tuk. Hihi a nungmi bawhte hrim cu hnuk ti a hal tawn. Thlarau lei i a hrin ṭhanmi a nungmi nih cun a rawl a simi Pathian biatak a hal hrimhrim lai, a duh hrimhrim lai. Hihi hrin ṭhan taktak mi nih cun khuaruahhar a si. Vawlei rawl cu tam deuh kan ei tikah a kan sing, a kan sim, a kan neng. Hakha holh kan ti zong hi Thantlang holh he Hakha holh he si. A ngaitu zong hi kan i cawh dih hau ve. Hna pahnih kan neih hau. Kanmah hin Samaria nu kha a hrin ṭhan i a hrin ṭhan le cang ka in a ti um kha a kal tak i a khuami hna sinah a kal a seherh colh. Nun neimi nih cun seherhnak an nei tawn. A co ve lomi, a hmu ve lomi, a ngei ve lomi ngeihter an duh, coter an duh. Zeitindah a khuami hna a ti tiah cun Samaria nu nih ra ve u ka hmuhmi hi profet a si ko lai tiah ka zumh. Rak zoh ve u amah hi rak hmu ve u a ti pakhatnak ah. Cun a biachimmi rak ngai ve u a ti. A thawtnak a theih cang. Jesuh dawhnak a hmuh cang. A duh nunnak khi a hmuh cang. A biachimmi a thawtnak a theih cang. Rak ra ve u, rak ngai ve u, rak zoh ve u a ti. Cu zong cu Pathian fa hna kan i dannak pakhat cu si hrimhrim. Midang sernak neih hi kan ram kan Laimi kan kan ti lengmang bantuk in pa nih ka hrin ṭhan ti ṭung nupi fale an hrin ṭhan lo zongah sehernak hrimhrim nei lo Nu ka hrin ṭhan ti biakinn lei ahcun lam kho ngai te na tein fapa hrin ṭhan lo zu a din lo ahcun za hei ti sawhsawh. Biakinn ah pum peng Sunday school ṭha te a cawn ahcun za ko kan hei ti. An hrin ṭhan taktak lo zong thei lo, sernak taktak nei lo hrin ṭhanmi kan tam tuk. Hihi ngai ngai cun mu ruah awk tam tuk a um dakaw. A nungmi cu a ti hal, a rawlṭam. Cu tikah cun an an va hmuh i Jesuh cu an va ton tikah a biachimmi kha an vuai lo. Zaangfahnak tein kan khua ra rih law kan campi rih. Chim duhmi cu na bia kan hal tuk rih. Kan ṭang tuk rih, kan chim rih ko an tinak si. Jesuh nih a zul hna i an sinah cun nihnih le zan hnih a caam. Chim duhmi cu thawngṭha an ngaih i an hrin ṭhan kan ti lai cu atu chan holh in an piangthar. An pianthar taktak tikah Jesuh bia chim an vuai lo. Ra rih zaangfahnak ten kan khua ah an ti. Kan i zarhpi thawngṭha chim kan von ngai kan pastor le an von dir. Minute 10 hrawng an chim ah nazi kan zoh cang. A dih deng hnga maw kan ti colh. Mizaw rawl duh lo ngai khi kan lo. Ngakchia bawh te lak i rawl pek har cemmi cu rawl duh lo mi ka si. Rawl von khai phu phu ti lengmang mi hna cu pak an cal i von ah rawl na duh lo tuk rawl duh mi cu ah rawl duh ngai ah rawl duh ngai an ti. Rawl khaihtu nu le pa khan i lawm. Cu bantuk in Pathian biatak a ṭam a duhmi cu Bawipa a lawmtertu thlarau lunglawmtertu an si. Hallelujah. Nang i ruat ve. Kha a pahnihnak ah hrin ṭhan i i dannak cu buainak an ngei chung lei ah nun buai kan ti lai cu an ngei. Hi zawn i zoh ka duhmi cu Rebekah le Paul nun in kan zoh lai. Rebekah Genesis dal 25 a hme 21 in 23. Bible i khuaruahhar a simi cu Bawipa Pathian nih Abraham Pathian ka si, Isak Pathian ka si, Jakob Pathian ka si, nan tefa hna nih kan tiammi kan kammi ram an va luat cuk ram ah cun an um te lai. Van i arfi zat in cun thetse zat in fa fanu fapa kan pek lai a ti fawn i Abraham nupi zong cing a si, fa ngei kho lomi si. Isak nih nupi a von ṭhit ve i kum 40 ah nupi a ṭhit i an nupi kum 20 bak fa hrin kho lo. Kum 60 lawng ah fa hrin. A pa le bang cu kum sawm kum 100 a tlin hnu lawng ah a nupi hman khi 90 si cang a ti cu mu. Abraham nih kan nu hman 90 kei kum 100 ka si cang a ti. Pathian nih a auh lio ah Abraham 75 a nupi ruk nga si cu mu. Kum 20 le kum nga bak fa nei lo na tuah. Ishmael cu an nei ta na tein Genesis 22 a hme pakhat ah Bawipa Pathian nih nan fapa ti lo na fapa ngeihchun pakhat lawnglawng fang khat na neihmi Isak kha ka pe tuah Bawipa nih a ti. Ishmael an nei ta tein Bawipa nih Ishmael kha an fa a rel lo. Zeicah anmah ruahnak in a chuakmi si ruangah. Minung ruahnak le minung ṭhawnnak le thil ti khawhnak i ngeihmi khi Bawipa nih ngei ti lo. Amah pekmi lawnglawng khi nan ta nan ngeihmi a si a kan ti piak. A kan rel piak. Hallelujah. Ṭha tuk. Hmm. Nun zong hi kanmah cu kan kanmah le kanmah cu ka ka nau tuk ka dawh ko lo ma cu ke kha e kan von in ti me zui puai ah mawng cu bantuk me zui puai ka ka tel ve kha cu kan ti hlasak te nakin piang puai ka tel ve pakhatnak pahnihnak ka hmuh kan ti natin Bawipa nih nun a kan ti lo. Khrih tho ṭhan nun a kan pekmi lawnglawng khi nan nun ti a kan rel piak a kan chingchiah piak amah pekmi lawnglawng khi. Cu Rebekah cu fa pawi kho lo i a lungre thei tuk an pa nih thla cam piak. Fa von pawi. Fa pawi duh ngai in fa pawi duh ngang in fa von pawi i a duh bantuk rak si nemmam lo. A har tuk. A pot chung i ah khin pakhat le pakhat an i nam len, an i sual len, an i vua len, zeiti ti ban buai lengmang. Cutikah zeitin dah ti Bawipa Pathian sinah thlacam cu Bawipa mah tluk i harmi fapawinak in thih ka duh deuh, thih ka thim deuh a ti. Bawipa nih a lehnak cu zeitindah leh? Rebecca phir pei na pawi cu a ti lo. Miphun phun hnih pei na pawi cu na chungah miphun phun hnih an um a ti. Cucu thlarau lei in Rom dal sarih ah khin Paul nih ka thil tuah ning hi ka khuaruahhar ka lungre thei tuk ka duhmi ka tuah kho lo ka tuah lai ka timi ka tuah lo ka duh lomi deuh ka tuah orhlei ah ka kal lai ka ti tikah kehlei ah ka kal chaklei ah ka ti tikah thlanglei ah ka kal ka thil tuah ning hi a sullam hrim ka thei lo zeitindah a si a ti keimah ka chungmuru taktak ahcun thil ṭha tuah duhnak a um sinain tuah khawhnak um lo keimah chungah cun will desire kawl holh kan von lan ahcun lu in san dah shi de san dah shi de tuah khawhnak a um lo ti ka chungah hin aa khat lomi duhning a khat lomi phun hnih an um a ti. Cucu Galati dal nga a hme hlei sarih chungah khin duhnak a khat lomi pahnih nan chungah um i cucu aa ralchanmi an si i nan duhmi nan tuah khawh lonak dingah an i doh lengmang a ti. Oh, hihi a biapi tuk. Hrin ṭhanmi Pathian fa cu phir pawimi kan si. Hrin ṭhannak ah minung duhnak ruang hrin ṭhanmi kan si lo. Kan chim ruang i kan kawl ruang i hrin ṭhanmi kan si lo. Pathian zaangfahnak vel ruang i hrin ṭhanmi kan si. Amah bel cu nun kan neih hnu ah hin Bawipa Thiang Thlarau nih kan duhnak a kan hngah. Tahchunhnak ah zinglei ah Pathian fa paoh cu Thlarau nih thlacam duhnak a kan pek. Kha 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 a kan ti a tho le tho lo zumtu cu kan i thlau chin ko lai. Hmm. Duhnak timi Rengkun Bible sianginn pakhat ah Camping zarhkhat zarhhnihnak follow up ah fapa tlau kha a duh thimnak in a pa inn ah a kir ṭhan ka ti. Cawnpiaktu pa nih duh bak lo. A duh thimnak si lo a pa rumnak nih auh ti. Anih a siah ka tho lai i ka pa inn ah ka kir lai ka pa nih cun sal tam tuk a ngei a sal hna nih man rawl ṭhan ei kei cu kei bel hi kan ka thi deng ka tho lai ka kir lai a timi khi aho holh bia si aho chimmi fapa fapa si a dirhmun chiat tuknak nih pa inn kal duhnak pa inn a thimter ṭha ten ruat amah thim cu bantuk i duhsah von ruah cun a si si cu si ko na tein voi tam kan rak hngalhmi hi minung thimnak si lo a pa rumnak tin kan rak theih na theihmi ah i hngat hlah Pathian bia ah ka ti ni hnih ni thum tiang cu thinhung cu hmaisen a va chuah kip in cawnpiaktu saya hna khi duh thimnak in fapa tlau a kir ṭhan tim cu ka cinat kho bak lo ti a holh khi ka theih tawn cu ani thum ni li nak ah cun Bawipa nih a tei i hihi a poi taktak a poi taktak a hmaan lomi cawnpiaknak nih a kan chiah tuk a chiah bak in kan chiah tikah kan hrin ṭhan hnu zong ah Bawipa lunglawmnak nih kanmah thil ti ruang i lunglawm ding ah khin kan ruah peng cu a si lo a thlarau nih a kan hruai i a vel thawng kan tuahmi ruangah Bawipa lawm minung minung kan sinak i kan sining i a timi paoh ah Bawipa lunglawm lo oh hika hin Paul nih a ti Rebecca nih a ti an rak buai ve Bawipa ram ca ka pe lai bianabia tingkhat ka pe lai kan von ti kan chung muru thlarau nih a ti kan minung hluntu nih ngakchia tam tuk nan nei fawn nan dam fawn lo si khan nan kal lai fawn i ah zei pathian cu sifahmi pathian si ṭung lo thong sawm nga pe cu man cu tam tuk 25 pe za ko titu kan ngei. Kan buai. Cu zawn ah Timote kuan nih dal nih a hme hlei nga rightly dividing the word of God. Pathian biatak hmaan te i ṭhen khawhnak nak in you ati Paul nih Timote sinah na chungah um ko seh ati. Pathian sinah biatak te i hal a hau. Bawipa, hi hna hi thlarau i ka rak ruah tawnmi thlarau an si ma thlarau ka puh lengmang khi hna khi hna khi. Cun cu bantuk cawnpiaknak ka theih tikah keimah nih cun ṭhen khawhnak fimnak ka ngei lo, fimnak ka pe ti tawn usih. Hmm. Zawn ah hrin ṭhan hma i dan i dannak cu kan buai tawn. Kan buai khi Salm 73 ah Bawipa Pathian ka hngalh i ka buai lengmang a ti. Bawipa hngalh i buainak, Bawipa hngalh lo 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 kan nun ah cun buainak um lo. Kan chungmuru nih Bawipa nawlbia ning tein nun a duh. Kan pum nih cun daithlang a duh paoh nun a duh. Cu caan ah Billy Graham nih cun uinak le uirang tiah min a pek i kan chungah hin phun hnih Bawipa nih Rebekah sin a ti kha miphun phun hnih an um cunglei in a rami nun kan neih bantukin vawlei in a rami kan ngei. Hmm. Pathumnak ah hrinṭhanmi nih Pathian fa nih cun sual huatu nun kan ngei. Efesa dal 19 a hme 18 19 phungthluk bia dal riat a hme 33 sual huatu kan ngei. Kan pum nih cun kan vawlei sining nih cun nuamnak a duh tuk vawlei nuamnak kan chung muru nih cun lihchim zong duh bak lo. Hrokhrawl zong duh bak lo, midang he i sik zong duh bak lomi chungmuru ah a thiang tukmi kan nei. Kan thlarau le Bawipa thlarau aa fonmi asilo Khrih thlarau ṭhen khawh an si lo khi khi ṭhen khawh an si lo. Hmm. Sual huatu kan ngei. Paul cu a kal i Efesa khua a phan tikah thawngṭha a von cawnpiak i Efesa khua cu mah lio i camhman tukmi dawi a thiam tukmi khua an si. Vawlei cung i minthang an si cu. Minthang. Paul nih nan camnak cauk te hna khang dih a ti lo. Hlonh dih a ti lo. An hrin ṭhan hnu cun a duh lo tu an chungah nung. Cutikah cun cauk kha an rak ken cio i an camnak cauk cu hmunkhat ah mei nan khang. A man an von tuak tikah thong sawm nga man a si a ti. Paul chan lio i thong sawm nga cu atu ting zanga a a tam tuk lai. Paul nih khang u a ti lo. An chunglei nih a duh ti lo. A rem ti lo. Sual huatu kan nei. Sual huatu kan nei chunglei ah. Sual huatu na neih ning in na pum nih a huat ve a kal tak ahcun kan pum bak hi Bawipa nih hawikom ah ser thiang thlarau Abraham ka kawi a ti bantuk in. Hmm. A palinak ah hrinṭhan nun i a chuak colh a rak um colhmi cu pek nun khi si. Luk 19 a hme pariat. Zakia a hrin ṭhan tikah Bawipa ka ngeihmi hnarcheu cu sifak hna ngakṭah hna ka pek lai. Jesuh nih pe ti bak lo ka pek lai ti. Korin kuat nih dal riat a hme pakhat in pali tiang kan rel ahcun Macedonia Khrihfabu hna Paul nih peu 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 a ti lo an hrin ṭhan i peknak ah khin an ṭhawng tuk i an ngeihchun an pek dih i an ngeihmi hlei hmanh khi pek an duh rih a ti. Version cheukhat na bang ahcun an ngeih lomi tiang in pek an duh a ti. Falam Bible le bang ahcun mu an neih lomi tiang in an rak pek ciamco. Mah ngeih lomi tiang pek ti cu an siannak lungthin kha a chim duhnak si. An siannak lungthin. Oh, Pathian amah hrimhrim khi pek nun a neitu a si. Amah nun neitu nih pek nun an nei colh. Pe u maw ti lengmang a herhmi hi kan hrin ṭhannak kan ruah ṭhan hau. Kan ruah ṭhan hau. Bawipa nih a kan pekmi von rel a rel zia kan thiam ahcun pe loin hodah um khawh lai. Hmm. Pek nun nei a panganak ah hrin ṭhan mi taktak nih cun biakinn an i tlaihchan. Salm 84 a me pra Salm ṭialtu nih zeitin a ti? Vawlei nomnak hmun in ni thong khat umnak in Bawipa biakinn chung ni khat um khi ka thim deuh, ka duh deuh, nuam ka ti deuh a tinak si. Vawlei nomnak hmun i va umnak in biakinn zei ka ti lai inn ka hram vengtu si hman khi ka duh deuh a ti rih. Cun Bethsaida tidil i Bawi Jesuh nih mizengpa a damter tikah va pum maw biakinn ah va kal a ti lo. Jerusalem temple biakinn chung bak ah Jesuh nih a va ton. Johan dal nga hme palhei li ah phekahnak hmun ah a tong lo. Zudawr ah a tong lo. Che thunak hmun ah a tong lo. Biakinn chung bak ah Lamkaltu dal thum zong ah kan hmuh Peter le Johan nih kot ka dawh pawng i mizeng pa an damter tikah lamkaltu dal thum a hme pariat biakinn ah cun a lut i a choi i a zuang i a lam i Bawipa thangthat a ti. A mutu vialte an khuaruahhar dih. Kutdawh hal tawnmi pa kha si ko lo maw zeitin dah biakinn ah lut i a lam khawh, mah tluk i um khawh, an khuaruahhar dih. A damnak kha merawl kawlnak a hman lo, vok cakawlnak a hman lo, Bawipa thangṭhatnak a hman. Bawipa nih damnak a kan pekmi, holh khawhnak aw a kan pek zong hi holh kho lomi ka hmuhmi tam ngai. Australia Melbourne thonghnih pahra camping kan dih follow up kan tuah lio ah hi kan mah Kawlram hi Tahan i pastor fapa pakhat a zaw i Melbourne pastor pa nih nangmah thlacam thengte a duh i zaangfahnak ten kan va veh lai maw zing ah a ti. Kan va kal i holh kho lomi khaan tat tat sizung ah an rak chiahmi um. Cu doctor holh kho lomi a chim khomi um ve. Bata pian piaktu zong an um ve. Aya Tuluk hna Korean ah an sitral ning ai pa zong tlangval chuak thiam ngai pumrua tha taktak, nu zong pu aa dawh taktak mi an holh kho lo. Australia in Rangoon ah an rak tlung. Korea pa le tlangval le cu Mirang pa cu, Mirang pa cu niam nawn pangan pi si. An van thiam na cu an hi pahnih hna i chon ning cun pap pup pup bup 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 nazi parik le cheu ti nak si. Pup pup an thiam tuk, an theih u u u an ti. Zeitluk aa dawhmi zong an holh khawh lo ahcun an hna chet ahcun Falam ah engineer a cawngmi vanchiatnak a dih kum a hna rawk cu zeihmanh hngal ti lo. Zung a von kai, a von i ṭam le bang ahcun aa dawh ngai. Asinain von hal tikah siama zung ah maw na kal lai tiah, aw ei cang ti hna ti. A can ah siama zung na kai ding maw ti, nangmah na mawi sawn a duh paoh khin mi leh cu mihru dah an cang cu. Kum khat a ṭuan cu cozah nih ah hi cu zaangfak si an ti, pin sin an pek. Chim ka duhmi cu na holh khawh ruangah, kan kal khawh ruangah, kan hna i a theih khawh ruangah, kan hmuh khawh ruang zongah Bawipa thangṭhat len usih. Oh, kha biakinn an tlaihchan. Ka hrin ṭhan ti biakinn kal huam bal lo mi hi cu kan ka lawng si. Ka lawng hrin ṭhan ka chim awk zong thei huaha lo in sermon kan duh, tehte khaan lengmang kan duh cu mu. Chim awk kan neih lo zongah a paruknak ah hrin ṭhanmi Pathian fa hna cu an sual peng kho lo. John kuat khat dal thum a hme paruk, a hme pakua, dal nga a hme 18 hika pathum ah khin fiang tein a chim. An chungah Pathian thlaici a nun cang caah an sual lengmang kho ti lo. Halnak, biahalnak voi tam tuk ka tonmi cu hi kong ah hin si. Mi pakhat ka hrin ṭhan a ti ṭung i a sual lengmang ahcun a khamnak a tlau hnga lo maw? Mizo lei, Manipur lei zong, Kachin zong, Shan zong khi Catholic le bang cu ka rak tuah le hi kong hi sau tuk kan ceih. A tlau kho ti lawng te khi an rak si dih cu mu. A sual lengmang ahcun a tlau hnga lo maw timi biahalnak hi Bible nih a kan leh colh. Zeitin? Pathian fa a simi an sual lengmang kho ti lo. John kot khat dal nga hme le riat ah Pathian cu pakuanak ah Pathian cu an pa a si ruangah a ti. Hleiriatnak ah cun Pathian fapa nih a kilven ruangah misual pa nih hrawh zong a hrawk kho ti lo ti. Mah sual duh ruang i mah kuak ram tuk ruang i kuak le kuiya hna nih tikor thamtham hna nih thlarau nun a hrawh kho lo ti Satan gospel a si. Satan lei ṭang. Mah tuah khawh lomi ṭan lengmang vun chim lengmang hau lo. Tuah khawh lo cu ah ṭha lo thla cam nang ka bawm u ṭha lo bak ti ding si. Tha tuk hi ka zawn ah chim ṭhan lai. Piangthar taktak a sual kho lo si lo. A sual peng kho ti lo. Tluk zong a tlu peng kho lo. Salm 37 24 ah Pathian fa an tlu kho na tein an tlu thai kho lo ti. Kum nga kum ruk tlu ka khuaruah har mi cu tu hi thangchiat ka ti hlah law hi tahan zalo kem ah khin evangelist pahnih senior taktak an um cu mu tu hi a caan caan ah kan nu sinah a thli te nan va kal i zu man nan va hal lengmang cu zu kan rap tuk zu din a zaangfahnak ten an an ti lengmang i voi thum voi li zu man an rak hal cang. Pakhat le bang cu kum 60 leng si cang. Amah chan lio le pansong le kem par man thong khat leng nei lengmang mi si cu mu. Tam tuk thlarau fa hrin an rak timi si. Cun pakhat Mizo si, pakhat Falam si. Khuaruahhar bak cu cu bantuk hi crusade camping man voi hnih khat lawng si lo. A kum chiar voi tam tuk rak tuah cangmi an si i atu an tluknak kum 15 kum 20 si cang. Pakhat hi kum hlei ti hrawng si, pakhat hi kum 20 le an na ka va leng lai ka ti le pansong crusade ka tuah lio ah kholak ah zing zingka zan rak ding cang i ri cang. Thawl cu a van ken ve i thawl cheu hrawng cu a um rih lo. E cu cu na si ko lo ma te si zong ah zei na duh ve ma ding ma ca chun den na zan le den na zingka te din a nuam deuh ding ve. Ai nangmah len zong nangmah len pe ka duh cu evangelist ka si te evangelist zong zu kan duh ve ka pe kan ne ve ko he. Cucu evangelist senior taktak si cu. An ka hal lengmang hi kha na hi an hrin ṭhan taktak hnga maw kei cu ka zum bak lo. Pathian thlarau nih a um hnawhmi chunglei um taktak nung taktak mi cu sau duh paoh nun khawh si lo a tanglei kan zoh lai. An sual Bawipa nih a chimhrin i an duh lo cun tuk i tuk ning phun thum zong kan zoh lai. Ka peh lo lo lai. A pasarihnak ah hrin ṭhanmi hna cu Pathian nih a chimhrin tawn an sual tikah. Hebrew dal 12 a hme panga paruk le pasarihnak ah harnak nan tuarmi cu nan pa chimhrinnak a si tiah tuar ko u ti. Tuar ko. Pa nih a dawtmi fa a chimhrin lomi an um bal maw? Na unau bel na pa nih an sual tikah a chimhrin hna i nang cu an zoh sawhsawh si ahcun na pa fa taktak na si lai lo. Na pa sawm, na pa fa deu na si tinak khi a sawh lai ti. Fa taktak na si lo tinak si lai ti. Bawipa nih a fale cu Mirang nih triple W an ti i W pathum in kan sual ahcun a kan chimhrin tawn. A pakhatnak cu bia in, by words. Hebrew dal thum le dal li ah khan ti. A hme pasarih veve. Bia in. A pahnihnak kan duh lo ahcun by whip. Samuel dal hnih. Samuel uk hnihnak dal sarih a hme pahlei linak. Jeremiah ṭahhla dal thum a hme pakhat. Jeremiah nih Pathian nih fung i a tukmi dantatnak tuartu ka si a fah ning cu ihkhun ah zan khuadei kan ka ṭap tawn a fak tuk ti. Fung Bawipa nih a hman. Kan duh lo a pathumnak cu by wood thing ruak kuang tinak si. Ruak kuang. Bia timi cu kha Jehu va kal law Jehoshaphat khi va chimh. Zei ruangah dah ka keimah hman zei a ka rel lomi Ahab khi hawikom ah a ser ka duh lo sau a kom ṭhan ka thah lai va chimh Jehu a ti. A va chim i Jehoshaphat cu Pathian mi a va chim le cangka in si tak a ti. A nun chung Ahab khi chon zong chawn ti lo kom ti lo mertak kaltak then bak kha cucu bia in a chim duh lomi cu fungfel Samson a mit pahnih an khoih ti bantuk kha Pathian fung si Pathian tuknak si cu bu zong i a duh lomi cu zeitindah ti Oh, phungthuk bia dal hlei nga a hme pahra. Bawipa chim chimhrinnak na duh lo ahcun fak pin tuk na si lai i na thi lai. Na thi lai. 29 a hme pakhat zongah na thi lai ti bak si. Hmm. Zawn ah mu thih hi si. Cucaah piangthar sualnak tuah peng seh law tuah peng kho lo Bawipa nih chimhrin. An duh lo ahcun a tuk i an lung ṭhawn rih ahcun an nunnak lak cu si. An nunnak lak. A tang zongah kan zoh lai. Tu cu piangthar sual tik i a tlau khomi pasarih kan peh rih lai mu. Kan zei kan zeidah tlau khawh tiah cun a pakhatnak ah khamlumnak a tlau kho. Joy of salvation can lose. Psalm 51 a hme 12. Psalm 51 a hme 12. Khamlumnak a tlau kho. Khamnak a tlau kho lo. Khamlumnak a tlau. Uriah nupi Bathsheba cung i David a sual tikah hlasak a thawt tuknak le a huamnak thlacam a huamnak a lunglawmnak a thathawhnak vialte an tlau cikcek. A lungre thei tuk. A lungre thei tuk. Bawipa sinah zaangfahnak ten Bawipa khamlawmnak na ka pekmi kha rak ka pe ṭhan a tlau ka sual ruangah tinak si cu thlacam biatak te sual ngaihchih i thla a cam tikah Bawipa nih a pek ṭhan i lunglawm tein cu hlan bantuk in hla sa kho thlacam kho khamlawmnak a tlau kho. A pahnihnak ah Thiang Thlarau he hawikomnak a tlau kho. A tlau kho. Efesa dal li a hme 30 Thiang Thlarau ngaihchiat Thessaloniki khat dal nga a hme 19 khi Thiang Thlarau mitter hlah u ti si kan Hakha Bible ah cun Thiang Thlarau kha ralchan hlah u a ti. Thiang Thlarau mitter hlah u timi hi kan chungah um ti lo tina a si lo. A mit timi cu a cawlcang ti lo, a kan kom ti lo, bia a kan chim ti lo, a kan tawng ti lo tinak si. Mm. Vawlei cung i har ka ti cemmi cu phaisa ngeih lo si lo. Mi he kan i sik si lo. Mi nih an ka do an ka thangchiatnak in ka nupi ka fale hna sizung kan ihnak in ka u le nau hna biatak te fak tuk i an zawtnak in har ka ti cem cu ka cung i thiang thlarau ngaihchiat tuk i har ka timi a um lo vawlei cungah. Thlarau nih a ka kom duh ti lo, bia a ka chim ti lo ahcun lungre thei tuk. Zeitluk duh cemmi rawl va ei hmanh ning law. Von ei len hmanh ning law. Kan paw khin a lut lo bantuk khi si. Zeitluk hawi ṭhan an kan len i bia an kan ruah zongah na khat lei khin a lut i khat lei ah a chuak colh bantuk khi si. Phaisa zeimaw lakphak man kan vun neih deuh zongah khin hna ngam hlei lo. Thiang Thlarau ngaihchiat ter tluk i har. Cu tluk i lungre theih mi khi vawlei cungah a um lai lo keimah caah cun ka ti ko. Har tuk. Thiang Thlarau hawikomnak hihi Thiang Thlarau nih a kan kaltak, a kan mertak si loin a kan kom duh ti lo. A ngaih kan chiatter. Khikhi cucu a tlau kho. A tlau kho. Hihi a har tuk. David zong nih a cung ka chim cang kha. Zan i van tho e hla van sak khi arsia van cuan hla van phuah hla van tial van sak tingtang van tum nuam a ti taktak. Bawipa nih hla a van ka pek i ka van tial i ka van zei ka ti lai a chun ka van tuah ka van sak cun Bible ca ka van kau ṭhan Bawipa nih sermon thar van ka pek a caan caan ah khin American khi tharuk te hna ka rauh caan um cu mu hotel lengmang ah khin tam deuh cu kan va riak i chun ah cheukhat le bang cu cawn ni khat zan kan phan i cawn ni nga le zarhte lawng kan cawng zan ah kan i pum chun ni tlak mah lawng khi si peng lunglen ka ngei ti lo lunglen ka um har tuk ka li leng ka um har ti bantuk Pathian zaangfah nang ka nei ti lo Khrihfabu tingtang rak ka pe u ka ti cu ka tun zan ka phak zan ah tingtang in ka pek tingtang pakhat a um i ka phone a that pauh cun ho hmanh ka ngai ti lo kan nu nih a caan caan ah cun lunglen nupi ngaih fale ngaih zong na nei lo ti silo kan ngai ko ka ti Ngaingai cun Bawipa thlarau nih a kan umpi hawikom i a kan ser bak ahcun maw cu nak i nuam hnangamnak dang um lo cu tluk i nuam cu si cu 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 nun cu tlau kho a pathumnak ah ṭuan man laksawng kan ti lai cu laksawng a tlau kho Korin kuat khat dal thum a hme hlei nga Johan kuat nih a hme pariat kan co hngami laksawng laksawng hi na nok taktak a chim ning Siarual uk nih cun laksawng ka ti ti lo thil pek tiah ka leh ko a ti tawn thil pek gift timi reward gift laksawng ti lawng te si dih tikah ngaingai cun kan ṭuan i kan ngahmi khi laksawng si ti lo cu mu laksawng cu ṭuan man um lo i pek kha laksawng si to cu bawhlung thiam man pek ti bantuk bawhlung chuih man a zeizei man ma pek ti mi zarhkhat chung kan vun au i chun chun zan zan bak in evangelist na laksawng tlawmpal ti laksawng si lo chun zan bak in pek an au cang cu a lak si ti lo cu khi cu sin dang ti la khi nak khi phun dang i phuah ṭhan hau lai um a tlau kho Johan kuan kuan hi a me pariat ah nan co ngami nan hmuh laimi laksawng a tlau lonak dingah a ti Bible nih a tlau kho tinak si cu a tlau kho a palinak ah sunparnak glory a tlau kho Bawipa nih sunparnak a pekmi khuapi zong Bawipa zeirel lo a chung ummi an si ahcun kan zoh lai Jerusalem le Jerusalem temple kong kan zoh lai mu. Samuel ukhatnak dal li a hme 21 in kan rel ahcun Israel sin i Bawipa nih sunparnak a pekmi kha tlau bak. Sunparnak vawlei mi vialte nih Israel cu an Pathian nih a dawt tuk i mu. Egypt ram in sal in a chuai Faro kut in an thil ngeihmi tha vialte khan lak dih i ngun sui vialte zong rili sen an phan i Bawipa Pathian nih Mosia na rili cungah na ṭhiangṭhun thlir a ti Ti cu aa ṭhen ko cheu ko. Cun Jordan an phan, cun cu bantuk kha bantuk an Pathian nih khuaruahhar a tuahpiak, Israel hrimhrim cu Allah an rak ti tawnmi Pathian zei rel lo i an um hnu cun zeihmanh ah vawlei mi nih an rel ti lo, an doh i an tei lengmang fawn cu an min ṭhatnak vialte a tlau. Khamnak tlau lo in mu hika zawn sunparnak a tlau kho. Jerusalem zong Ezekiel dal hra a hme 18 in kan zoh ahcun 15 khin a thok i ka zoh i tlang khin ka hei cuan i Jerusalem Seraph vancungmi hna an zuang i Jerusalem biakinn cu ceu dildel tein amah bel cu Jerusalem biakinn in cu seraph vialte cu an zuang i khi cunglei ah ceunak vialte kha an lak dih an zuanpi i a rauh hlan ah ka hi cuan cu biakinn kha mui dih a ti. A sunparnak nih a zuantak, a kaltak. Zei ruangah? Aa pummi hna Pathian zeirel lo duh paoh an nun ruangah ka sunparnak, sunparnak. Evangelist pakhat a min chim cu ṭha lo. Amah nih voi thum a chim bak ka theih Rangoon ah. Aw, kha lio ahcun Lairam ah Jesuh tluk in an ka daw i ka phaknak khua paoh ah sia an ka thah, vok an ka thah. Khuachia ka von ṭhawt thla ka cam tikah khuachia an zam, mizaw an dam. Mah bel cu ka tluk hnu ah ka hung kal ṭhan kum 15 hnu ah hehe mah pa a ra ma a bia ngaih tlak zong si hnga ai khei khei an ka ti dih i kut a ka tlaitu ṭha ṭhi hmanh khi ka tong ti lo. Ayo, a fah ning, a fah ning, a fak taktak a ti lengmang. Zawn ah hihi a tlau kho. A pak nganak a teinak nih a tlau kho. Bawipa Pathian nih Joshua sinah Kanaan ram na tei dih cikcek lang teinak kan pek a ti. Asinain Joshua dal sarih a hme pakhat in panga lak kan rel ahcun teinak a tlau. A pekmi a tlau. Amah bel cu thlan cam ṭhan i Bawipa nih a thar in a pek. Bawipa nih a kan pek ciami a tlau ahcun a tlaumi kawl in a kan pe ṭhan lo. A thar lengmang in a kan rulh ṭhan, a kan cham ṭhan, a kan pek ṭhan. Teinak a paruknak ah Pathian hmanmi sinak khi Biathlam dal thum a hme 16 ah zeiti na sat ahcun sa law lin law na ki ahcun kik law sa fawn lo kik fawn lo dap fawn lo a lak lo in na um ahcun ka ka chung in kan khak lai ti, kan chak lai ti, kan hman ti lai lo tinak si. Khikhi khamtlau kho tinak an rak lak. John Wesley nih Exodus 32 a hme 32 na cauk chung in ka min na ṭialmi kha rak ka ṭhial, rak ka ka ti lai, rak ka phiah piak a timi khi khamtlau kho. Pathian lei in na tlau lo na tein minung lei in kan tlaupi khawh ti a rak lak. Amah bel cu Pathian nih cauk pasarih a neih cu na cauk chung in ka min rak phiat timi kha ngaingai cu nunnak cauk si lo. Theologian dang hna nih nunnak cauk, Book of Life an rel zoh, Pathian cauk si, nunnak cauk si lo. Egypt ram in Canaan ram a lut dingmi cauk pakhat a um. Hrin ṭhan lomi hna min ṭialnak cauk a um. Kan hrin ṭhan le cangka in ṭialnak nunnak cauk a um. Kan hrin ṭhan le cangka kan tuahmi vialte chinchiahnak cauk a um. Cun martar vialte nih an tuahmi an tuarnak vialte chinchiahnak cauk a um ti bantuk in Pathian nih cauk phun sarih a ngei. Zoh lai. A donghnak ah kan ti lai. A pasarihnak ah pum khamnak a tlau kho. Thlarau khamnak a tlau kho lo, pum khamnak a tlau kho. Hihi a tlau kan ti tikah thih cu lo i thih caan tlin hlan i thi timi khi Korin kuat khat dal nga a hme panga ah kan hmuh khawh. Korin kuat khat dal nga a hme panga. Korin khua ah khin a nu a ihpi lengmang tlangval pakhat a um. A nu ei ti lai cu. Paul nih ca kuat. Vawlei mi zong hman nih tuah an duh lomi, an fih tukmi tuah lengmangmi nan lakah um. Khrihfa upa hna au u law ṭha ten chim u chim u a ti. An von chim i nang hi zumtu hrin ṭhanmi Pathian fapa na si. Zeiruang ah dah na nu na ihpi lengmang an ti tikah i ngaihchih lo in i uahnak le ruamkainak a hman mah pa nupi ihpi khomi cu ka za ko lo ma ti tu khin i uahnak a hman a ti. Paul nih zeitindah a ti? A pum cu Satan kut ah pek ulaw thlarau cu Bawipa nih a kham sinak lai ti. William Barclay nih mah zan bak ah a thi a ti. Pum khamnak a tlau kho. Solomon ṭha ten ngai na pa bantuk in na ka ṭihzah i ka nawlbia ṭha tein na zulh ahcun mu kum saupi na nung lai na dam lai. Amah bel cu na ka ṭihzah lo i ka lam na mertak a si ahcun kum no te na thi lai ti Bawipa nih. Solomon cu khah kan chim cang na duh paoh na nupi hna sinah siasal hna na va biak ve na duh paoh na nun rua thei warning kan pek cang na duh lo atu cu na thi lai ti thi bak 58 ah Bible chronology chung i chim ning nga riat ah thi a pa 70 ah thi David Samson a pumkhamnak a tlau Absalom a tlau Solomon a tlau Mosi hman pei tlau cu Kanan ram lut lo in Mosi thihnak Nebu tlang ah hin kan hung kai i tlang si a pawng ah biakinn pakhat minung 500 tlum an sa aa dawh ning kha biakinn kha a nuam tuk cu tlang a sin pakhat hnu pakhat Mosi dirnak bak an kan dirter kan dan si pakhat hnu pakhat Kanan ram kan hei chuan a tang khi ka kan Jordan se Jericho se Jerusalem se khi ti khin a lang dih nai tuk lungcheh phak ah khan se nai tuk tha ka cam len Bawipa mah tluk nai i kum 40 bak Israel mi hna zumh awk tlak te na hruai cang i mah thamtha zeiruang dah Kanan ram na luhter lo Bawipa ka ti lengmang i ka lung chung i Bawipa a ka lehnak si rua ka timi cu keimah nawl lo in kar khat hmanh hi mi hohmanh kar an hlan kho lai lo. Annih cu nawlbia chan chan a si. Oh, u le nau hna, hi thlarau khamnak a tlau kho lo, pum khamnak a tlau ka ti cu hrem hmun ah kan pum a tla lai tinak si lo. Kum no tein hrin ṭhan a si ṭung i kan thihmi hi kan thi sawhsawh lo, an thi sawhsawh lo. Bible nih a ti. Bible nih a ti. An thi bak lai. Chimhrin len zong i a ngong khoter a lungṭhawngmi cu a thi colh lai. Phungthluk bia 29 hme pakhat zong ah te thi lai ti bak si. Na hi cuca Bawipa nih kan zoh sawhsawh lo. Hrin ṭhanmi cu va ngeimi nutung bantuk si. Nungak hi va an neih le cangka in duh paoh in an hawikom ṭha tlangval hna an chawn ngam ti lo, an leng ngam ti lo, va an nei cang. Duh paoh an um ahcun phikphak sik ma cheukhat kut zam kut zan kut zam kan ti ma a hman deuh mi le bang cu phikphak an ti an ti cu mu. Jesuh va kan ngei. An nungak lio i duh paoh rak sualmi zong minchiatnak rak nei ko seh, va ngeih hnu i fel te an nun ahcun ngaihthiam khawh si. Amah bel cu va ngeih hnu voi khat va cung pa duh ahcun a hang kha tuk. Cu bantuk in Pathian fa kan si lan i zu thawl ting khat zong va ding ko. Na hrin ṭhan hnu ka khat na din ahcun mu voi khat zurit tham cu a poi lai lo kham tlau lo cheukhat nan tin a si ko. Mah bel cu voi khat hawi le hna he biatak ten zu von ri na lasak thawtnak Bible ca na rel thawn a tlau dih lai. Kum khat hmanh ah ṭha ṭhi in thla na cam kho ti lai lo. Fawi lo. Biatak te i ngaihchih lo ahcun kan thlarau caah khin a fak tuk. Cucaah Pathian fale hna daithlang hlah usih. Daithlang hlah usih. Thiang Thlarau nih hruaimi kan si i duh paoh a nung khomi kan si lo. Duh paoh a holh khomi kan si ti lo. Bawipa hruaimi, Bawipa dawtmi kan si. Thawngṭha kan ngaihmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Bawipa dawtnak hi ṭha tein ruat ṭhan hmanh. Bawipa dawtnak hi thupin ruat ṭhan hmanh. Bawipa dawtnak hi fakpi in ruat ṭhan hmanh. A zei le zong in ruat hmanh. Hawi dawt na celh lai lo. Bawipa dawtnak ruat bu tein hawi dawt na nunnak hmang hmang. Bawipa dawtnak ruat bu tein na nun ralring tein hmang hmang. Bawipa nih a tette ṭha ah a kan. Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Filipi thonginn ah Paul le Silas cu zan khuamui ah Bawipa hla in an thangṭhat. Revival a tlung, thir cincik an tla. Thonginn kutka ai hung, luatnak khua a dai. Zan khuamui ah na Pathian cu na nun in na thangṭhat kho maw? Harnak le tuar in nak zan mui ah a thangṭhattu na ia nun hmang in Bawipa cu ai phuang. Dam lio caan lawng ah Bawipa na thangṭhat maw? Zawtnak zan khuamui ah na thangṭhat kho maw? Hlawhtlin lio caan ah thangṭhat cu a nuam. Siseh law.